ярык, ыштанһыҙыраҡ булып үҫтем дә. Рәлиә, һин ни эшләп беҙҙе ташлап сығып киттең? Күп комментарийҙар кесарево сечение тураһында пост йыйҙы. Һамыһығыҙ бөтәгеҙгә лә һеҙҙең белән башҡорт һөйләй. Мин Марина һәм бөгөн беҙҙең виртуаль студиябыҙҙа ғәҙәттә булғанса Физилия һәм Диана һәм беҙҙең хөрмәтле ҡунаҡ, күптәргә билдәле булған Рәлиә Королек. Сәләм, Рәлиә, сәләм ҡыҙҙар. Сәләм, сәләм. Сәләм. Сәләм, беҙҙә беренсе ҡунаҡ, ура! Сәләм, ҡыҙҙар. Мине тәүге аудиокастҡа саҡырғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Рәхмәт үҙеңә килгәнең өсөн, риза булғаның өсөн. Иң беренсе ҡунаҡ, бисмилла итеп башлайыҡ. Һәм Рәлиә, беҙҙең иң беренсе мәңге һорау бирәбеҙ беҙҙең ҡунаҡларыбыҙға. Һәм был һорау, башҡорт теле һинең өсөн нимәне аңлата? Башҡорт теле минең өсөн ул туған тел. Бәләкәйҙән һөйләшеү әсәйемдең телмәренән ингән бит инде ул туған тел. Беренсе класҡа ҡәҙәр рус телен бөтөнләй белмәйем тип әйтермен, телевизорҙан ғына таныш инем. Шуға күрә ул әсәй һөтө менән, ғаиләнең рухы менән кергән башҡорт теле туған тел ул. Рәлиә, һин шул тиклем матур итеп әйттең, бына башҡорт теле һинең өсөн нимә икән, бына беҙҙең тыңлаусылар да, беҙ үҙебеҙ дә әйтеп алдыҡ, ҡурай-моңо уйнап ебәргәндәй булды инде. Рәхмәт һиңә. Һәм дә беҙ дауам итәбеҙ. Рәлиә, һин әҙерме беҙҙең күп һорауҙарға? Әлбиттә, әҙер. Тәк, ҡыҙҙар, ату башлайбыҙ. Беҙҙең бында марафон тип әйтерлек, төрлө һорауҙар әҙерләнгән һәм бәлки бер яҡтан уңайһыҙыраҡ һорауҙар да булыр. Шуға әҙер бул. Үҙең беләһең инде яуап бирергәме, бирмәҫкәме. Һәм дә иң беренсе һорауҙарҙың береһе, блогер булыуы ул нимәне аңлата һинең өсөн, әллә бик үҙеңде блогер тип тә һанамайһың шикелле. Бына бөгөн генә пост уҡып сыҡтым һинең уның турала битендә. Бына интернет селтәренә нисек барып сығырға булдың әле ул? Мин үҙем электән компьютерҙар, технологиялар, гаджеттар гел ҡыҙыҡһынам. Замана менән бер рәттән атлап барырға тырышам. Һәм шуға ла мына интернет селтәрҙәрендә иң беренселәрҙән булып барып кирип киткәнмен ахыры. Сөнки мин иҫләмәйем үҙемде. Ҡасан беренсе көндәремде тип әйтәм интернетта, бәйләнештә, Инстаграмда барып сыҡҡанымды. Блогер булыу ул минең өсөн иң тәүҙә эш. Ауыр эш, сөнки көндәлек булған тормошоңдо ғына күрәтеп, нисектер контент төҙөүе ул еңелдән түгел. Ул ғына булмай блогер булыу. Блогер булыу ул ҙур яуаплылыҡ. Аудиторияң алдында, һине ҡараған кешеләрең алдында, балалар алдында һәм өлкән быуын алдында ла ҙур яуаплылыҡ. Шуға ла иң тәүҙә мин ул блогер исемен үҙемә таҡмаҫҡа тырыштым. Мин блогер түгел тип кешеләргә аңлатырға тырыштым. Нисектер мына шул яуаплылыҡтан баш тартырға тырыштым инде. Әммә ваҡыт үтеү менән нисектер мына шул кәлиәгә төшөп киттем дә хәҙер инде һыуҙағы балыҡ һымаҡ йөҙөргә тырышам. Үҙемсә ниндәйҙер асыштар эшләнем. Блогер булып, әйтеп үтеүемсә, блогер булыу ул күп эш талап итә. Ә минең ниндәйҙер бына ҡурҡыу тойғоһо килеп сыҡты, яҙғыһын бигерәк тә. Бер нәмәлә өлгөрмәҫмен. Өлгөрмәһәң, ул бит инде кешеләр көтәләр, һинән нимәлер өмөт итәләр. Хатта бына бәйләнештә бер көн уяндым да, бәйләнешкә бүтән инмәйем тим, сөнки унда хәҙер олораҡ инәйҙәр ултыралар бит инде, апайҙар. Һәм нисектер миңә уның ҡыҙығы бөттө. Мин күбеһенсә Инстаграмда ултырам. Һәм шунан бер көн миңә бер хат килеп төштө, бер оло йәштә генә инәйҙән. Рәлиә, һин ни эшләп беҙҙе ташлап сығып киттең? Һин ҡайҙа? Тип. Шунан аптырап киттем дә. Мин хәҙер һаумыһығыҙ тием, мин хәҙер Инстаграмда тулыһынса бында эштәремде лә һалмайым тигәйнем. Беҙ һине мына ҡарап барабыҙ, көтөп ултырабыҙ, ә һин беҙҙе ташлап сығып киткәнһең, тип миңә шундай әҙерәк үпкәләү тойғоһо менән хат яҙҙылар. Оһо, ҡалай ҡыйыу бер хатын. Шунан нимә эшләнең, Рәлиә? Эшләмәнем, аңлатырға тырыштым. Хәҙер инде бәйләнештә артта ҡалып бара. Инстаграм тип, уны Инстаграмға саҡырған инем, яуап ҡайтарманы инде. Рәлиә, блогерлыҡ тураһында һөйләнең дә,
Ә бит һин иң баштан ук блогер булараҡ танылыу яуламаның. Мин үҙем, мәҫәлән, шәхсән һинең битеңә биҙәүестәрең аша барып сыҡтым. Шунан мин һине беләм, нисә йылдар бирле. Бәйләнештә тәүҙә шул төркөмөңдө алып бара инең. Шунан күҙәтә бардым, шунан артабан инде Инстаграмда ла таптым. Блогерлыҡ һинең һуңғы йылдарҙа ғына үҫеш ала башланы. Дөрөҫөн әйткәндә, блогер булыу теләге миңә 2020 йылдың ноябрендә килде. Ул мин видеолар, вайндар төшөрөргә ярата инем, монтировать итергә ярата инем һәм шунда Башҡорт хужабикәһе видео конкурс үткәргәйне. Миңә пародия төшөрөгөҙ тип, шул конкурста беренсе урын алдым, нисектер илһамланып киттем. Һәм шул ҡыҙыҡлы видеоларҙы төшөргәндә кешенән төрлө комментарийҙар уҡып илһамландым һәм күбеһе тағы ла шундай видео төшөр тигәс, ныҡлап контент тураһында уйлай башланым инде. Әсендә биҙәүестәрҙән генә башлағайным. Хатта бер ҡатын, тағы бер ҡатын тип һөйләйем инде. Миңә килеп сыҡҡандан һуң отписка тип сығып китте минән хатта. Ниңә тип һораған, миңә ҡыҙыҡ бит инде. Әйтә, мин һине бәйләнештә бик тыйнаҡ ҡына, ҡыҙғына итеп белә инем, ә һин бигерәк бисура һымаҡһың тип әйтте миңә. О, ҡалай төрлө кешеләр була икән ул. Кем әйтмешләй, һин бит инде евромы, доллармы түгел, һәр береһенә оҡшарға. Әйе, ысынлап та шулай. Тәүҙә ҡыйыныраҡ була торғайны, артабан килә тора бара инде тәнҡитте, үҙем аша үткәрмәҫкә өйрәнеп алдым. Һей тураһында бер һорауым бар ине. Рәлиә, һеҙ әйткәнегеҙ, төрлө кеше төрлөсә реагировать итә бит инде. Һеҙҙә менә хейтерлар бармы? Хейт белән нисек көрәшәһегеҙ? Хейтерҙар баштараҡ булды, туп-тура күҙгә ҡарап әйтеүселәр булмаһа ла, фейк аккаунттарҙан яҙыусылар ҙа булды. Мына һин кемделер эләкләйһең, һин үҙең улай түгелһең тип яҙыусылар ҙа булды. Башта ныҡ үҙем аша үткәрә торғайным. Иң тәүге видеом ныҡ тәнҡиткә эләкте инде. Ул видеоны серле 102 тигән пабликта серле һалғайны. Унда балам һөт эсеп ултыра инде. Мин инде ҡыҙыҡлы видео нарезка эшләп, уны ҡарарһығыҙ, үҙегеҙ эҙләп табырһығыҙ, ҡарарһығыҙ. Шул комментарийҙарҙа нимә тип яҙҙылар? Мине насар әсәй һымағыраҡ, бахыр был балаға әсәһенән уңмаған, бахыр ғына бала, был что за әсәй, ул тигәнерәк яуаптар яҙҙылар инде. Башта ҡыйыныраҡ булды, әммә ләкин шундай мына тәнҡиттәр мине нығытты, үҙем аша үткәрмәҫкә тойғоларҙы, эмоцияларҙы өйрәтте инде. Хәҙер хейтерҙар бар тип әйтмәҫ инем. Хәҙер шаярыу һымаҡ ҡына ҡарайым. Кеше ныҡ асыуланып яҙһа ла, агрессив яҙһа ла, мин гел дә нимә тип уйлайым, ул бына көҙгө һымаҡ үҙен-үҙе зеркалит, русалап әйткәндә. Бында блогер булып ҡына түгел, ысын психологка ла әйләнеп бараһың шикелле, Рәлиә. Сөнки бына кешене хәҙер теге бик шундай современный һүҙ бар, принимать итергә үҙеңде тигәндәй, менә кешеләргә нисек ҡарата мөнәсәбәттәр бит инде төрлөсә хәҙер ҡараштар үҙгәрә башлайҙыр инде. Һәм дә мына блогер яғы, һинең мына ошо әйткәндәрең беҙҙең өсөн бик тә ҡыҙыҡлы бер яҡтан, икенсе яҡтан мына әһәмиәтле, сөнки ҡарап барған кешеләр өсөн блогер булыуы ул как развлечение. Һин беҙгә үҙеңдең мына мөнәсәбәттәрең тураһында кешеләр нимәләр яҙа икән, мына белеп ҡалдыҡ бит инде. Шуларыңды күрһәтеүе беҙҙең мына шаршыу асылғандай тойола инде бына. Шуға рәхмәт. Мин бәләкәйҙән үҙем асыҡ ярыҡ, ыштанһыҙыраҡ булып үҫтем дә. Үҙем бына блогерлыҡ юлына баҫҡайным. Төрлө кешеләр менән аралашырға тура килде. Ҡыҙҙар, егеттәр, инәйҙәр, оло ағайҙар, хатта ысынлап та кешеләр төрлөсә реагировать итәләр. Һәм был миңә яҙғыһын мына әйтеп үтәйем, эмоциональ качели булып та алды. Сөнки мин бик ныҡ асылам, булған серҙәремде һөйләйем, һымағыраҡ килеп сыға инде. Хәҙер киреһенсә мин үҙемде ябылырға өйрәнәм үҙем. Һәм үҙем аңлайым, Инстаграмдағы тормош, ул барыбер Инстаграмдағы тормош. Ысын барлыҡты тотош күрәтеп тә булмай ул. Һәм ул һуңғы ваҡытта мин ошондай һорау борсой, ул күрһәтергә кәрәкме икән тигәнерәк. Ә һеҙҙе ысын донъяла кеше таныймы? Ҡайберәүҙәр таный, үҙемде билдәле бер блогер тип һынамайым. Кеше араһына сыҡһам,
Мин икенче төрле, минең кешеләр, минең подписчиктарым да ул хаттым күп түгел инде. Күбрәк башкортлар карайдар. Һәм улар күбрәк башкорт райондарынан, Өфөнән, улай итеп, Өфөлә күрешеп булмай да инде бөтәһеннән дә. Әйе. Бик һәйбәт идеялар, Алия. Бәлки үҙеңдең подписчиктарың менән берәй тере осрашыу үткәрерһең. Яҡ, мин өй тауығы, мин социопат. Мин бына ошолай интернетта гына инде шул хәтлем телгәләшәпмен, инде шул хәтиклем ҡунаҡсылмын, тере һөйләшеүгә килгәндә мин нисектер үҙем оялам, әле имешләйем. Короче, мин икенсе төрҙөрәк әҙерәк. Өй тауығы. Кем уйлаһын инде мына шул тиклем ҡыҙыҡ вайндар төшөргән Рәлиә ысынында бик яратмай икән сығырға тигәндәй. Әйткәндәй, бер ҡыҙыҡ хәл булып алды әле Рәлиә менән. Интернетта минең шулай Айгөл Һөйөндөкова тигән ҡыҙыҡай бар. Беҙ уның менән электән танышбыҙ, бергә эшләйбеҙ. Һәм дә уның бер видеоһында Марселде күреп ҡалдым бит инде. Әйткәндәй, Марсель ул Рәлиәнең тормош иптәше. Һәм Рәлиәне ул ваҡытта мин белмәй инем. Был 1-2 йыл элек булған микән. Шунан был Марсель минең юридик факультетта уҡыған саҡта одногруппник булғайны бит инде, ә Рәлиә уның хатыны булып сыҡты. Шулай итеп, ҡыҙыҡ ҡына бер ситуация тейек. Һәм нисек таныштығыҙ дип һораһам, мөмкинме, Рәлиә? Һораһаң була, һин аны уҡыманыңмы әллә? Мин уны бөтөн донъяға ярһалып һөйләп бөттөм уже. Беҙ уның менән бәйләнештә танышҡайныҡ 2011 йылда. Мин беренсе курсты бөткән генә инем. Шул тотто ла миңә яҙҙы хат. Мин тоттом да аны отшивать итәйем тигәйнем. Башҡортса яҙғайным, был аңламаҫ дип. Исемен, фамилия башҡортҡа оҡшамағас. Һин минең башҡорт икәнемде ҡайҙан белдең тип яҙҙы ла. Мин аптырап киттем, шунан киттек яҙышып. Иренеме йөрәгең башҡортса яуап биргәс? Тәүҙә аптыраным, сөнки ул итеп башҡортса һөйләшкән кешеләр, бигерәк тә бәйләнештә егеттәр ундай һирәк була торғайны. Күберәк татарҙар, урыҫтар яҙа торғайнылар инде. Һәм был Марсель дә башта оҡшаманы миңә тиген. Фотолары юҡ ине, алғаһында бер себен генә тора ине, шулай әҙерәк аптырарлыҡ бер неординарный кеше булып сыҡты. Һәм шулай итеп яйлап, танышып, яҡыныраҡ 2 айдан уға кейәүгә сыҡҡым килә инде тиген. Мына шулай ул юристтар, беҙҙе институтта шаяүрәттеләр тигән бу. Матур ҡыҙларҙы интернет аша табып, үҙҙәренә ҡаратып тигән бу. Әйткәндә, мин дә иптәшем менән бәйләнештә яҙышып тәүҙән, аралашып, шунан ғына тереһен осраша башлап ҡына кейәүгә сыҡтым. Шундай оҡшаш хәлләр икән. Рәлиә, бына Марсель һинең блогерлыҡ менән шөғөлләнеүеңә нисек ҡарай? Ҡаршы түгелме? Йә киреһенсә һине ҡеүәтләп торамы? Шуны белге килә. Минең эмоциональ кәйефемә ҡарап тип әйтһәм дөрөс булалыр. Мына ысынлап та ул миңә көҙгө һымаҡ зеркалит, ныҡ ихласлап, илһамланып эшләһәм, маҡтап тора, хуплап тора, ҡайса ҡулдарым төшөнкөлөккә бирә баштаһам, юҡ бар менән булаһың тип, төрлө саҡтар булды инде. Былай юҡ тип тә әйтмәне, әйе тип тә әйтмәне. Былай ярҙам итеп, ҡайсаҡ миңә контентта уйлаша, ул ҡайбер видеолар уның идеяһы тулыһынса. Бына былай, һин үҙеңсә әйткәнсә асыҡ ярыҡ тиһең, үҙең турала балаларыңды, уны күрһәтһәң, оҡшамаймы, йә күрһәтмә тип әйткәне булдымы, ошо темаға яҙырға ярамай тип, нисегерәк ул яғы? Балаларҙы күрһәтеүгә килгәндә, мин ул скептик. Ул хәтлем ышанып бармай күҙ тейеүгә, нимәгә, яйлап мин дә шуға күндерҙе. Мин дә күҙ тейә, нимә тип, ул хәтлем ныҡ ышанмайым, но ваҡыты-ваҡытым балаларға ҡот ҡойҙороп эш көртөп торам былай. Ышанып етмәйем тип. Ҡыҙыҡ. Һаҡланғанды Алла һаҡлар. Булай инде был. Рәлиә, һеҙ әйткәнегеҙ бына, һеҙ асыҡ ҡына кеше һәм ғаиләгеҙҙе лә күрһәтәгеҙ бит инде. Һеҙ иң баштан асылып һөйләнегеҙме? Инстаграмдамы? Әйе, Инстаграм. Баштараҡ былай ҙа мин шул фотолар һала торғайным инде, һүрәттәр һала торғайным. Бара-тора яҙып посттар ҙур итеп, бер нисә битлек тигән һымаҡ посттар яҙһам, кешеләр уҡый башландар. Бигерәк тә күп комментарийҙар кесарево сечение тураһында пост йыйҙы. Шул посттан һуң мин аңланым, күп ҡатын-ҡыҙҙарҙың ул мына ауыртҡан бер
дире дип әйтәм инде. Күп хатын-кызлар уны һөйләмәйҙәр, сығарып һөйләргә оялалар. Бигерәк тә күп комментариҙарҙан тыш директка яҙған ҡыҙҙар, йәш әсәйҙәр күп булды. Кем кесарево сечение аша башы үтмәгән, улар уйлап та бирмәйҙәр, сөнки нисектер уның турала уйламайың. Мына нисек ул кесарево сечениенан башы үткән ҡатын-ҡыҙ психологик яҡтан ныҡ ауыр булған кеше аңлап етмәй, кемдәр үҙҙәре тапҡан тип әйтмәксемен. Мин үҙем шунан үттем. Иң тәүҙә үҙемде мына мескен генә итеп тойдом. Минең әсәй булырға хоҡуғым юҡ тигән һымағырағы. Шулайыраҡ та хәлдәр булды, уйҙарым да булды. Сөнки үҙем таба алманым, үҙем эшкинмәгән тип, мына үҙемдең самооценкамды үҙем ергә һалып тапаным тигән дә була. Шуға күп кеше, күп ҡатын-ҡыҙҙар мине аңланылар һәм шуға асылып китеп, асылып, ярылып яҙған посттар шулай ныҡ популяр була икән тип аңлап ҡалдым да посттар яҙа башланым. Ысынлап та әле ул тәрән мәғәнәле һәм дә прямо в сердце тигәндә кемдәр ул кесарево сечение аша үткән хатын-ҡыҙҙарға был поддержка булған бит инде. Ярҙам тойған һымаҡ булып киткәндер. Шуға ла был фекер ҡайҙан килеп сыҡҡан һуң ул мына һинең әйтәһең бит инде әсәй булырға хоҡуғым юҡ һымаҡ тойҙом тип үҙемде. Ул берәй ҡайҙан килгән шундай бер мәғлүмәт. Әйелер ул, шу кеше һүҙе, беҙ бәләкәйҙән шайтып, үҙебеҙ баҫалҡы бит инде башҡорт халҡы. Кеше һүҙе нимә тип әйтер, күршеләр нимә тип әйтер тигән һымағыраҡ. Шунан һуңғы йылдарҙа инде үҙең бала табыу тигән нәмә модаға инеп китте тип әйтәйем инде. Кесарево менән бала тапһаң, һин эшкинмәгән бер ҡатын-ҡыҙ һымағыраҡ башҡа бер маңлайыңа һиңә мисәт тә ҡуйып ҡуялар инде. Ысынбарлыҡта былай ҙа, тегеләй ҙә ул барыбер ауыр. Бала табыу ул ҙур бурыс. Ул психологик яҡтан да, ул физик яҡтан да бит инде. Шуға ҡатын-ҡыҙҙарҙы мына шулай тип төшөнкөлөккә бирелмәҫкә тип саҡырам. Бала ул бала. Ниндәй генә юл менән табылмаһа ла, бала ул бала. Әлбиттә, иҫән-һау булып тыуған, Аллаға шөкөр, балаларығыҙ. Үҙең дә иҫән-һауһың, прям цветешь и пахнешь. Рәхмәт. Ҡыйынлыҡтар аша үткәнһегеҙ һәм дә дөйөм итеп әйткәндә, мына бер уй килде бит инде, ҡатын-ҡыҙҙарға әйтке килә, сөнки беҙ шул эмоциональ яҡтан күп кенә эштәр эшләйбеҙ, донъя төҙөйбөҙ. Мына бирелмәҫкә, мына ошондай төрлө интернет селтәрендә осраған мәғлүмәткә, кеше фекерҙәренә, мына үҙеңдең хис тойғоң булып, таянырлыҡ кешеләреңә ышанып, шулай итеп йәшәргә тибебеҙ. Бөгөн мин марафонда ҡушылғайным инде. Марафон булды психология буйынса. Шунда тосҡона бер фекер әйткәйне инде. Шул ҡыҙ алып барған марафонды. Мына беҙҙең ваҡытта, элегерәк нишәп хәҙерге ваҡытта әсәйҙәр бер нәмә лә өлгөрмәй. Элек әсәйҙәр һыйырҙа һауғандар, керҙе лә ҡул менән йыуғандар. Хәҙерге ҡатын-ҡыҙҙар мына ялҡау тигән һымағыраҡ шундай хәбәрҙәр ҙә ишетелә бит инде. Ысын уйлап ҡараһаң, ул шуны аңлатып еткерә инде. Бөгөнгө көндә беҙгә кеше ситтән күп йоғонто яһай. Ул интернет, социаль селтәрҙәр, төрлө форумдар. Шул тиклем информация күп килә, беҙ уны күп уйлайбыҙ. Уйланыуҙан да үҙеңдең кәйефең ҡырылыу барлыҡҡа килә инде. Шуға бер яҡтан төрлө быуындарҙы сағыштырып та булмай, сағыштырырлыҡ та түгел. Беҙҙең әсәйҙәргә ауыр булған, әйе, өләсәйҙәргә тағы ла нығыраҡ ауырыраҡ булған. Шул уҡ ваҡытта беҙҙең быуын ҡатын-ҡыҙҙары, уларҙы ла бик ялҡау йәки слабый тип әйтеп булмай. Сөнки беҙҙең ваҡыттың 21-нсе быуаттың үҙенең ауырлыҡтары, бигерәк тә эмоциональ яҡтан. Эйе, мына әйткәндәй, Рәлиә, мин һине аңлайым тип әйтергә мөмкин, сөнки мин үҙем тапһам да балаларымды, әммә ләкин мин ошо бер тулҡынға эләгеп алдым. Минең күкрәк һөтө менән имеҙеү проблемаһы тыуҙы. Беренсе бала менән ни эшләргә белмәй аптырап, 4 ай буйы йоҡламай төннәр, көндөҙ психланып, стрессҡа бирелеп дигәндәй ошо моменттар булып алды. Һәм хәҙер ҡараһаң, ул мына бер яҡтан кемгәлер бәлки, ҡалай тапҡандар нимәгә аптырарға тигән, бәлки берәйһенең уйы барҙыр бит. Ысын барлыҡта минең ул 26 йәшемдә бөтә донъя емерелгәндәй тойола ине. Нисек инде күкрәк һөтө булмайынса, нисек инде имеҙмәйенсә үҙеңдең балаңды тигән һымаҡ. Илайһың да ултыраһың, анан тағы ла һөт юҡ бит инде. Шуға булып алды ул. Минең башымдан был проблемала үтте инде. Кесарево сечениеға
ҡушып, шул күкрәк һөтөү имеҙеү буйынса хәл килеп сыҡты. Балам 4 кило 250 сантиметр булып, ҙур булып тыуғас, туймай, илай торғайны, ә минең кесарево сечение булғас, 5-нче тәүлеккә саҡ һөтөм килде. Ҡыҙғана шул сместе бирәм, төбөнән генә ҡоям да инде, эсерәм дә һаран ғына, шунан һуң теге йоҡлап китһә, үҙемде үҙем ултырып әрләп илайым, баламды ас тоттом тип. Шулай тип, өс аҙна көрәшә торғас, тулыһынса күкрәк һөтөнә күсерҙем бит әй. Әммә ләкин был һөҙөмтәләрҙе эшләп барып сыҡҡандан һуң үҙемде шул тиклем афарин итеп хис иттем. Афарин, ысынлап та, мин һиңә ҡул сабам, ысынлап та мына Рәлиә, сөнки мин ул һөҙөмтәгә 4 айдан килдем. Шуға ла 2 аҙна эсендә, ысынлап та һин чемпион. Ана шул 2 аҙна, 3 аҙна шул бала табыу, был мәсьәләләр, был һорауҙар бөтәһе лә беҙҙең самооценкаға ныҡ тәьҫир итә. Беҙ үҙебеҙҙе буштан юҡҡа үҙебеҙҙе ашайбыҙ, ә ул беҙгә бәләкәйҙән нишләнгән. Кеше нимә тип әйтә, күршеләр нимә тип әйтер, тип шундайыраҡ нәмәләрҙе күп уйлайбыҙ беҙ. Дөйөм алып әйткәндә, мин ҡыҙҙарға, мына буласаҡ әсәйҙәргә, бигерәк тә беренсе тапҡыр бала табырға әҙерләнгән йәш ҡыҙҙарға әйтергә теләгем шул: һеҙ бер үҙегеҙ түгел, эргәгеҙҙә бар тормош иптәшегеҙ, эргәгеҙҙә бар әхирәттәрегеҙ, әсәйҙәрегеҙ. Бөтәһен дә тыңлағыҙ, әммә үҙеңде үҙең тыңлап, интуицияңды тыңлап, ситтән ярҙамсылар барлығы тураһында онотмаҫҡа кәрәк, ситтән поддержка булыу тураһында онотмаҫ кәрәк. Бик дөрөҫ һүҙҙәр, Рәлиә, ысынлап та. Рәлиәне бөгөн сәлек темаһына ла әҙерәк һөйләндереп алдыҡ, әммә мине тағын башҡа темаларҙа ҡыҙыҡһындыра. Рәлиә беҙҙең бик үҙенсәлекле кеше бит инде, белеүебеҙсә. Ул биҙәүестәр эшләүҙән тыш, вайндар төшөрөүҙән тыш, шулай уҡ хикәйәләр ҙә яҙа. Рәлиә, мин хикәйәләреңде уҡыштырғылап барам, бигерәк ҡыҙыҡ яҙаһың, һинең һәләтең дә бар. Шуны китап итеп баҫтырырға теләгең юҡмы, әллә тәҡдимдәрҙә булған юҡмы? Ошо урында эфирыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Был һорауға һәм башҡа ҡыҙыҡлы һорауҙарға Рәлиәнең яуаптарын киләһе эфирыбыҙҙа тыңларһығыҙ. Әлегә һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.